жекпе-жек барысындан өзіңнің кәсіпқой мұндай шебер ретіндегі бәрекелді мына тұста шындығында Роман Жомарттың өткір шабуылы бірден Әшімханды 8 бұрыштың еденіне аттандырды және Жұман сенікің білім келеді айтып ау жиғанша иә серік өзің айтқандай бұл ауыр салмақ өйткені бір соққы бәрін шешіп өтеді деп айтып өткен едің сол арада Роман атты біздің жергілікті спорт